Nasyama soman, pajupaw sa hita bani acara pamala suhur, bani kanal YouTube YKB Bahasa Simalungun. Paimay boge hita hata ni Tuhan, martonggo mahita mangindo pambabayon ni tondoy na pasing. Martonggo mahita. Ham Tuhan, holong mudo na tetap mambubay perguluhan nami da subani ujung ni tahun 2020 on. Hata mudo Tuhan, naboy gabi panotab ban nami. Bani na mandopakon tahun na baru. Terima kasih mabamu. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami martonggo hanami hubamu. Amen. Nasyama soman, renungan bata sadarion ibuat humbani buku renungan wasiat kekal na marjudul Jaloma Hapentaron. Maranjolan maay bani hata ni Tuhan, natar surat bani podah bindusiah ayat sada dasku bani 12. Janah nats nagabi pusat permanunganta ay mau humbani ayat 10 na makatahon. Biar mangidah Jehovah do mulani hapentaran. Anjaha panandayon bani napasing ay do pangarusion. Nasyama soman na hinargay bagas goran ni Tuhan Yesus Kristus. Perlu do pandai bani perbinotohon. Tapi di jangan do pandai maruhur. Ibere Tuhan do hubata kebebasan lahu memilih. Tapi ganu pilihan adong do pakor honni. Habonaron do bona. Ay indo panotu das hubani ujung ni. Ahana mas sabata bani ujung ni tanah on. Orot do ay hubani sonaha pamukahta bani tahunon. Halani ay perlu do bata mananda apa memilih marhitay uhur na pantas. Bani teks ni Bibelta sa torap on, iidahita do sonaha panurat ni buku podah on, pataridahkon uhur na pentar, marhite sa sahalak pemilik ni rumah na tubuh, tiki mangadongkon sa da pesta. Iyotang do halak na sirsir marlajar pasal hapentaron. Sirsir do huma ibahen hadiah ni, ay ma parbinotohan, umur na ganjang apa hauhuron. Ipatakas do huma penegasan pasal hapentaron ay ma anggo sihol marhapentaron maningon do adong uhur hormat janah biar dopak Jehovah. Anggo sihol manandai Tuhan in jupah sido pangarusion. Lamin tambah umurta, lamin tambah mahoma hapentaran apa pangarusion. Halak na marhabiaran hubani Tuhan ay mahalak na toruh maruhur. Ibagas na martoruh ni uhur do urah halak marlajar. Bani na mangujungi tahunon, apa memukah tahun na baru, ipasopat do hita asalamin pentar. Hingat hita ma, hapentaran na humbani Tuhan in, sirsir do tong bata, ulang ma ipilih hita hautoon. Amen. Martonggo mahita. Ham Tuhan, yujur hamdo ase maruhur na pentar hanami. Terlebih bani na mangujungi tahun 2020 on. Hama Tuhan nagabi haguguhon nami. Hama nagabi pangusagahon nami Tuhan. Bani na mandalani tahun na sihol sidalan konon nami. Ibagas Kristus Jesus, martonggo hanami hubamu. Amen. Nasyama soman, sanay marenungan bata sa darion, ulang lupa hita like, subscribe, janah bagihon hita mahubanya samanta. Ay marhitay na sanay, dumadihut hita manukoli horja pakabaran Injil pakon YKB. Tuhan ta Jesus Kristus ma, na mamasu-masu hita ganupan. Horas! Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450
305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.